Tuni Lungdamna Lai Siangtho en lehang Marku gelh sungah hi in, tuucing hoih Topa Jesu in a tuucing ahi a nungzuite lungsim hoih lungsim pha hehpihna a neih lam bang dan kimu hiam i cih leh, a nungzuite in ah amau Pasian nasepnate Topa Jesu tungah hong gen kik nuam in ah thalawp takin a om laitakun Topa Jesu in za nuam mah ding hi ta leh, note in na nasepte uh lungsim taksa gimna tampi tak om mah ding hi. Tua hi ta leh tu-in ah tawlkhat sung gamdai hun la un. Topa Jesu in ah a tawl thei mi, a tawl a gim thei mi a nungzuite telsiam hi. Bang hang hiam cih leh amah mah nangawn Pasian na a sepna sungah an ne man lo liangin khua khat khit khua khat lungdamna thu tangko in damsaknate bawlin a pai kawikawi Topa Jesu in a nungzuipite ama sawlkhiat khit ciangin ama kiangah a nungzuipite in ah ama sep bangin a sepna thute thei ahih manin a baih loh lam, Pasian nasep a baih loh lam thei ahih manin tawlngak ding kisam hi. Lungsim nosuah kik nadingin ah tawlngakna kisam hi cih pen Topa Jesu tel mahmah hi. Tua ahih manin ah note hong pai unla tawlngakna hun zong un ci hi. Ahi zongin ah nungzuite koi tak a pai cih a en gige hih thu um mite in ah nungzuite paina hong zui hi. Ahi zongin ah nungzuipite a tawldam nadingin mundang a pai uh hi. Ahi zongin ah amau paina thei kha lo ahih man tua tak na ngak uh hi. Topa Jesu in hih thu um mite pen bang danin a mu hiam? Tuucing om lo tuu bangin ah hong ngaihsun kha hi. Tuucing om lo tuu bangin Topa Jesu in bang hang ngaihsun hiam? Israel mite tua hun laitakin gamvai-ah buaina tampi tak om hi. Gam sungah kilemlohna tampi tak om hi. Makai kician om lo hana hang zong hi kha ding hi. Pawlpi lamah, biakna lamah makaite gina lohna hang zong hi kha ding hi. Tua ahih manin ah hihte pen gilkial dangtakin om ahih lam uh Topa Jesu in a muh ciangin hehpih hi. Tuucing nei lo tuute bang in ah a mu hi. Tua ahih manin khatvei ciangin ah ei mihingte i hehpih huai dan, tuucing nei lo tuute ahih leh lampial nading baih hi. Tuucing om lo tuute ahih leh a nek ding, a dawn ding tuite omna thei lo hi. A makai ding om lo ahih manin ah lam khial thei in, migilote ahi zongin hih a susia theite tawh kituak thei hi. Tua ahih manin ah tuucing hoih in ah a tuute a don nadingin Topa Jesu in ah tuucingte i nasep hong pulak hi. Tuucingte i nasep ahih leh lamlak ding, anvak ding, cing ding, kem ding ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a nungzui Peter kiangah, ka tuute na hilh in, ka tuute na vak in, ka tuute na cing in, ci-in ah a vaikhak ahi hi. Tua ahih manin ah hih tuute a makai om kei leh, tuucing hoih om kei leh, siatna sungah a tun theih mah bangin ei tuu banga hong cing hong kem Topa Jesu tawh i kipelh leh eite in ah siatna tung thei ding hiam, hoih lohna tung thei ding hiam? Tua ahih manin ah tuucing hoih Topa tawh eite kipelh thei lo hi hang. Salan a lian 22na sungah Topa in keima tuucing ahi hi. Topa in hong cin mahin ka kisam om lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa pen eite a dingin ah tuucing hoih, Pasian in ah hong kamciam, Israel mite tungah kamciam mah bangin ei mimal khat ciat khat ciat tungah a thakin ah hong kamciam ahi hi. Tua ahih manin ah tuucing hoih pen in ah Topa Jesu hi a, pastorte ahi zongin, siampite ahi zongin, tuucing mun a late hi a, hihte Topa Jesu lungsim etteh in, Topa Jesu deih bangin nuntak nadingin ah kisam hi. Tua ahih manin Khristiante in ah bang dan i hih ding kisam hiam cih leh, Christian must be people of prayers and action ci hi. Khristiante hi leh thungen mi, thunget banga Topa Jesu i lungsim bangin a ta, cinopna ah itna a nei mite, hehpihna a nei mite, dikna, phatna, mantatna, cihtakna a nei mite hi ding kisam hi. Tua ahih manin hih bang lungsim pha, lungsim hoihte i neih theih nading bang kisam hiam? Topa Jesu tawh i kizop ding kisam hi. I tuucingpa tawh kizop ding kisam hi. Tuucingpa khut sungah, tuucingpa makaihna nuai-ah, tuucingpa i cinna nuai-ah om kei lehang, eite in ah lampial ding kician mahmah hi. Siat ding pen kician mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in eite hong siasak nuam lo, lampialsak nuam lo ahih manin, a tuucing dingin amah lian om loh hangin a siampite hong zang hi. Topa Jesu mit dingin, Topa Jesu khe dingin, Topa Jesu kam dingin a siampite hong zang hi. Tua ahih manin ah pawlpi in ah Topa Jesu hilh tavuan nih nei hi. A diakdiak in ah hilh ding, teaching, le feeding a kici vak ding, hih nam nih a nei ahi hi. Tua ahih manin ah pawlpi in ah haksat hun ahi zongin, buai hun ahi zongin, hih thu nam nihte pansan in ah nakpi takin ah na sem hi. Pasian kammal in ah eite thangkhauhsak hi. Pasian kiang pan a tha i ngah kei leh bangci in ah eite in tha nei ding hiam? A diakdiakin siampite, Pasian nasemte in ah Pasian kiang pan hong pai kha tha, spiritual energy or strength, kha tha eite in ah i ngah kei leh mite tungah bangci in tha pia zo ding hiam? Pasian kiang pan a hong pai kha tha pen eite a dingin ah mite i hopsop nading, i hopsawn ding, i hopsop theih ding thate ahi hi. Tua ahih manin ah thungetna Topa Jesu tawh eite i kinai ding, Topa Jesu tawh i kipumkhat ding pen kisam hi. Khatvei ciangin ah i kim i pam gamlumna hang ahi zongin, i lungsim patauhna hang ahi zongin, i dah i kahna hang ahi zongin, i lungnop lohnate hang ahi zongin ah thunget ding ciang haksa thei hi. Topa Jesu gen kammalte, Lai Siangtho tungtawn a gente kingai zo lo thei hi. Tua hi in ah gamdaihna Topa Jesu in a nungzuite na gim khit uh ciang an nangawn ne man lo, na buai mahmah khit uh ciangin ah tawlngak ding kisam hi ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite theisak mah bangin ei Pasian nasemte ahi zongin ah, gam hoih nading a semte ahi zongin ah, mipih sapihte hoih nading a semte ahi zongin ah i tawlngak siam ding kisam hi. Tawlngah in Topa tawh kikhawm in, Topa sungah tha i lak kik ding kisam hi. Tua tawh kalsuan in ah mainawt ding kisam hi. Tua ahih manin ah kha tha i neih bek ciangin ah i pumpi in ah tha hong nei ding ahi hi. Topa kiang pan hong pai tha tawh eite in ah i sep peuh, i bawl peuh, i sep zawh dingin ah a thakin ah Topa sungah muanna lianpi tawh i ki-ap ding hi. Topa sungah muanna, itna, zahtakna, thumanna tawh i nungta ding hi. Tua tawh i mailam i nawt ding hi. Tua tawh Topa sungah nuamsa in ah i bual ding hi.